Дәстүрге айналған жоба желіні жарғандар. Базардан келіп үйде отырып, телефонымды ашам. Үйде отырып, мен түсінбедім, қалай бұл Инстаграмға шығып кеткен. Былайша айтқанда келіншегіңіздің арқасына жұлдыз болды. Бұл жерде енді елдостың арқасы, одан кейін келіншегіңіздің арқасы болды ғой. Аспасыз ба? Я пека кондитер аспасын. Енді нан бар жерде ән бар ғой. Нан бар. Қатылайды жүрмін. Мен педагогпын. Маған купальниктен шомылуға болмайды. Мен костюммен түстім. Дәл өз костюммен түстің? Дәл өз костюммен. Мектепке қайтып барған жоқпын. Қазір себебі енді мектепте шектеу өте көп. Сағым жолда. Бүгін 19:00-де.